सामने लेगा। আমি ইয়াত কাৰ্বি ক্লাব, গোটেইটো কাৰ্বি জাতিৰ কাৰণে আমি ইয়াত এটা ক্লাব বনাবলৈ আমি এগ্ৰিমেণ্ট কৰিলোঁ। গতিকে আমি আজি ইয়াত পোষ্টটো আজি ইয়াত পুতিব, এতিয়া পোষ্ট লগাম আজি দেই। আপোনালোকে কেতিয়া যাব? অলপ আহা, তুমি ক'ত যাম? যোৱা জেগা নাই আমাৰ। ইয়াতেই থাকিম। চাব লাগিব, মাটিটো চাব লাগিব। ক'ত চাব আৰু ক'ত বিচাৰিব? নাই, আপোনালোকৰ মাটি নহয় যিহেতু, আপোনালোকৰ মাটি নহয় যিহেতু ইয়াত আপোনালোকে ইয়াত থকা অধিকাৰ নাই। যদি আপোনালোকৰ মাটি হ'ল হয়, তেতিয়া আমি ইয়াত আহি পেলাই আমি দখল কৰাটো একো দৰকাৰ নাই ইয়াত। দৰকাৰ নাই। এইটো আপোনালোকৰ মাটি বুলি আপোনালোকৰ কিবা কাগজ পাতি কিবা আছে নেকি? প্ৰমাণ আছে নেকি? নাই। চাব আপোনালোকে দেই। মাটি বেলেগ জেগাত চাব। মাটিৰ মালিকে আমাক গোটেইখিনি অধিকাৰ দিয়া হৈছে, গোটেইখিনি আলোচনা কৰি পেলাই ইয়াত কাৰ্বি ক্লাব এটা বনোৱাৰ কাৰণে গোটেইখিনি দায়িত্ব আমাৰ হাতত দিয়া হৈছে। মাটিখিনি আমাক চমজাই দিয়া হৈছে। সেইকাৰণে যাতে আমাৰ মাজত কোনো ভুল বুজাবুজি সেইটো হ'ব নালাগে। আপোনালোকৰ মাটি নহয় যিহেতু গোটেই, মানে ভালকে আপোনালোকে শান্তিমতে কোনো ধৰণৰ অসুবিধা নোহোৱাকৈ আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা লাহেকে আপোনালোকে গুচি যাওক। কোনো ধৰণৰ হাই কাজিয়া হোৱাটো সেইটো আমি নিবিচাৰোঁ। ঘৰ বনোৱাটো আজি আমি আৰম্ভ কৰিম আৰু আজি পোষ্ট দি লগাম আজি। হয়। সেইকাৰণে আপোনালোকে সোনকালে বেলেগ এটা জেগাত চাব লাগিব আৰু। দেই। আকৌ পোষ্টটো আপোনালোকে কিবা এটা দিগদাৰ কৰিলে আকৌ গোটেইটো কাৰ্বি জাতিৰ ক্ষেত্ৰতো লাগিব। তো খুব ভুল এটা ডাঙৰ কথা হৈ যাব ন। কেইটা ঘৰ আছে ইয়াত? তিনিটা নেকি? আমাৰ ভাই ককাই আছে। এনেই তিনি ঘৰ। সেইটো যাতে আমাক কোনো বেয়া পাব নালাগে, সেইটো আপোনালোকৰ একো অধিকাৰ নাই ইয়াত থকা, সেইটো লৈ পেলাই আমাক গোটেইখিনি মাটিখিনি দিয়াৰ পাছত ইমান দিন ধৰি আপোনালোকে দখল কৰি পেলাই আহি আছে। মালিকসকলে আপোনালোকক বাৰম্বাৰ আপোনালোকক কথা পাতি পেলাই গোটেইখিনি যাতে মাটিখিনি এৰক গুচি যাওক, সেইটো লৈ পেলাই আপোনালোক বাৰম্বাৰ আপোনালোকক কথা পাতিছে। এতিয়া তেওঁলোকে সেইটো কৰিব নোৱাৰাৰ কাৰণে আমাক আমাৰ হাতত গোটেইখিনি মাটিখিনি চমজাই পেলাই আমি ইয়াতে এটা অফিচ বনাব গৈ আছো। লিগেলি নটিচত দিয়া হৈছে নেকি? আৰু পাইছে। আপোনালোকে বেয়া পাবও নালাগে, ভালে পাব লাগে। আপোনালোকে একদম এই 1993ৰ পৰা আপোনালোকে ইয়াত আছে, ইমান বছৰ ধৰি যদি ভাড়া হিচাপে আপোনালোকে দিয়ে, তেতিয়াহ'লে লাখ লাখ টকা আহে। 1960 পৰা বাবা ইয়াত আছে। অ, লিজতহে দিছে আপোনালোকৰ কাগজ পাতি। কোনো লিজত নহয়। ইয়াত জংঘল কাটি পেলাই আগত জংঘল কাটি পেলাই এইটো কথা নহ'ব দেই। কাগজে চাব। জংঘল জংঘলটো আপোনালোকে কাটিছে, মাটি মালিকটো আছে ন? নিজৰ মাটি বুলি কিবা তথ্য আছে নেকি? আপুনি ভাবিছে আপুনি সেইটোৱে ঘৰ কৰিব লাগিব। যদি আপোনালোকৰ তথ্য আছে, তেনেহ'লে তথ্য সহকাৰে আমাক দেখুৱাওক। যদিহে নাই, তেতিয়া শান্তিপূৰ্ণভাৱে বুজাবুজি ভাল আৰু। কোৰ্টতো এইটো নাচায় না, কোনে জংঘল কাটিছে এইটোতো কাগজ তাৰ নাম। এতিয়া মই ক'ৰবাত মই গৈছোঁ, মই জংঘল কাটিছোঁ, সেইটো মোৰ মাটি নহয়। কাগজ পত্ৰটো লাগিব। গতিকে আপুনি বেয়া নাপাব, আমি সময়টো দিব নোৱাৰিম। ভালেমান আপোনাক সময় দিছোঁ। আপুনি এইটো কামটো নকৰিলে, তেতিয়া আমি আজি পোষ্ট আমি লগাম, আমি কামটো আৰম্ভ কৰিম। আপুনি যাতে যেন আমাক দিগদাৰ নিদিয়ে, সেইটোকে আপোনাৰ লগত আমি কথা পাতিছোঁ দেই। পোষ্ট বনাম নেকি? অ। Oh, la pachipri nangpo mo. Mane puta toilet hai kim nangpo de. Alam kandung ta. Kali main hall ke lapusi kim pon nangpo daily. Oh, kalang. Kali dak ini nangpo tidak nangpo. প্ৰায় 1960 ইয়াৰ্ছ পৰা ইয়াতে আছিলে। ইয়াতে বাঘ ওলাই, আগত হাতী ওলাই, এইবিলাক জংঘল কাটি পেলাই আমাৰ দেউতা ইয়াত আছিলে আগত। তেতিয়াৰ পৰা আমি এতিয়া আজিলৈকে ইয়াতে বসবাস কৰি আছোঁ। কোনো লিজ নাই, কোনো খাজনা নাই, কোনো একো নাই। আমি দখলত আছিলোঁ ইমান দিন। আজি সেই গতিকে ৰাইজ আহি পেলাই আমাৰ মাটি, তোমাৰ মাটি কৈ পেলাই আমাক অত্যাচাৰ চলোৱাৰ হেৰি কৰি আছে। তাৰ এতিয়া আমি ক'ৰবাত মাটিও নাই, আমাৰ যে যোৱা জাগাও নাই, আমি ক'ত যাম হঠাৎ হেৰি কৰি পেলাই, সেইকাৰণে এইটো ৰাইজে এটা আলোচনা কৰি চাওক। দেউতাৰ নামটো কি আছিলে? আমাৰ দেউতাৰ নাম হ'ল শফিকুৰ ৰহমান। আমাৰ কাগজ পত্ৰ, ডকুমেণ্ট, যি বস্তু চব ইয়াৰে হয়, ইয়াতে আছে আৰু আমি ইয়াতে থাকি যাম। ভৱিষ্যত আমি যাবলৈ কোনো ঠাই নাই আমাৰ। এতিয়া আপুনি কৈছে যে 1960 পৰা ইয়াতে থাকিছে বুলি কৈছে। প্ৰুফ এভিডেন্স কিবা আছে? প্ৰুফ আমাৰ গাঁৱলীয়া আগত গাঁৱৰ গাঁওবুঢ়াহঁতে খাজনা নিয়া এখন কাগজ আছে আমাৰ হাতত। পট্টা আছে নেকি আপোনাৰ? পট্টা নাই, একো নাই। এনে চিটাবহীত নাম উঠোৱা হৈছিলে, সেইবিলাকো আমি আজিলৈকে চাবও যোৱা নাই, একো হেৰি কৰা নাই, কিন্তু খাজনা দিয়া কাগজ এখন আমাৰ তাত আছে। না, কাগজখন চাওক, এতিয়া কাগজখন আপোনাৰ এবাৰ খাজনা দিলে নহ'ব, প্ৰতি বছৰে আপুনি খাজনা দিব লাগিব। সেই কাগজখন আপোনাৰ হাতত আছে নেকি? সেইটো নাজানো, দেউতাই জানিব ক'ত থোৱা আছে, আমি বিচাৰি ল'ম বাৰু। এতিয়া আমি যোৱা কোনো জাগা নাই। কোন চনত আহিছিলে আপোনালোকে? দেউতা? দেউতা আছিলে 1960 চনৰ পৰা। আপোনাৰ দেউতা আছে নেকি এতিয়া? তেতিয়া সময়ত মাটিটো কোনে দিছিলে আপোনালোকক? কোনো দিয়া নাই, ইয়াত খালী জাগা আছিলে, আমাৰ জংঘল কাটি পেলাই বহিছে। ইয়াতে বাঘ, হাতী এইবিলাক ওলাই আছিলে। খালী জেগা আছিলে বুলি আপুনি দখল কৰিছে? হয়, হয়, হয়। এতিয়া আপুনি দখল বা আপোনাৰ দেউতাই দখল কৰা সময়ত কোনোবা চৰকাৰী Bima. Sitha, sitha. Tangte, nanglitum pini ladak bang dobom ahem along nanglitum Karbi Club amen pen dak nujok nangkesom. Kopi ajok lo la klardak alam. To, chokhi. Jasemet labangso alongle ahemphu nelitum alo along theklong lapen approve kedotang la mek hini no hini pen theklong karjulong an abang ke lake dak ke Teron hem alongle lo, L Teron alongle lo. Pen L Teron laso alongle along kachedo longle athe abang ke non la Rafikur Rehman ko abangphu atum labangso alongle alongsi dothip lo. Lapen o Safikur Rehman pu, je ekta Safikur Rehman pu alanglitum non ke abang avelo bon, aso asomar atum si non dolo dak. Lasi ningkan 1993 aningkan pensi lease chetoklo, ningkan pho apharman. Labang ke ningkan 1997 aningkan an abang ke lake kejutlo. Laso aphi L Teron sangho atum alanglitum la non laso Safikur Rehman atum aphan dak pen kethurji aphan alo pilo. Laso alo kipi batai kethom pechokdet aphi an tame alanglitum dak pen la Rehman asangho atum dak pen kethurji aphan abang ke atum mathalet le. Lasi non jo, non ke 2025 aningkan an le-etlo, dak ke langnam-etlo pulo tangte ningkan 39 ke daksi cheraidetlo. Lasi non abang ke dak Karbi a-club ahem nangkekim-idet athe abang lalo. Laso alongle kacheraiji aphan ke dak ke itum atovar ke chiri nangkokpo. Alongle ke Teron hem alongle ke. Lasi Teron asor abang aning keme pen abang pulo. Laso alongle nangtum jongsi dak ninghang pulo tangte Karbi Club ahem chokimra dak kadokave itum khei isi song dhorom party chipatin tipin pen dak itum chingki chethan achatai abang selam longkokpo, itum chetokdetlo, lo chetokdetlo. Si non ke Karbi Club aphan ningkan hini apharman. Non la 2025 pen 27 an abang ke dak Karbi Club ahem isi la ningkan hini apharman temporary use pusi pule, ningkan hini apharman dak itum chingki chethan asai ahem abang kimpo. Si pini pen dak nujok kesom chenglo. Nelitum ta monit aning do, dak bang ahem along phut pi vang vangdet, phut pen bang ta ning hanghe. Bang ta piso so doji, bang akhei kaprek pusita monit ke mati di. Itum ta laso aning thin kajinso kedo. Voiphit sita dak edon donji ajoine pini khei alongle, khei isi alongle kapangbo pu along abang ke itum lin nangkoklo. Kopu nara abangsi kajinso pathenei ma. Pu pulotangte pini ke khei aphan kachijinso si chepathe nangkokpo. La doni don thom atum ke la along kaprek ta longle cheriam theklang. Ta Karbi Anglong ke ha nane, Lanka Hojai bethi ba sadak ta Karbi Anglong sapso rayam chom nang un-edetpo ke la. Lasi Karbi Anglong arlo alongle abang ke, aron re pen nangdo atum aphan abang ke dak ke tereng nangkokpo. Lahelo nelitum ahin pen. Notice nangpalelo pusi pu labang ke nanglitum court pensi notice nangpale ma? Mante dak la individual si la Teron hem asor atum notice nangpalelo? Oh, labang ke dak, Teron hem asor si, alo pilo he. Anke alanglitum amat ta dak alongle ahemphu lo pu kachipuji aphan alanglitum arideng along ta thang alongle apatta ta avelo, thang ta avelo. Amo kachingki ateng pulotangte nepo atum dak, 1960 pensi kevang lapen nepo si dak habit pan pu. Lason ke neli ta komat ne alongle along dam ma ingram sumat pan dam khrai khrai mat neli longlelo pu ne chipunu dai neli ta. Lapen mo court along chingsailo pulotangte komatlo habit pan cheng ke pule kacharjui kali mati. Court ke haing ke kolo alo ke, kolo apatta ke, komat amen lo do lasi arjui ke. Si non netum ta arjulo, nangli habit ke panlo pu alam nangthandun pen ke lake nangli helo longle hemphu pu netum ke kroinon dakpo lo ke. Longle alangli along alo masi avepin pulotangte kosonte hemphu pu kroipo. Pini nanglitum labangso asai kedeng song pensi kedeng ma mante kopi? Kali pini ke dak ke song kalilo, dak jasemet KSA, KSIC atum ta dolo he, lapen kaprek kaprek asong ta dolang. Voiphit seta pini dak abang ke, khei isi apharman chesong nang Karbi pu aning pensi vanglo. Komatne Teron tahai, komatne Ingti tahai, komatne Bey tahai. Tame dak abang ke pini Karbi alongle ingbobedet nangji pusi pini dak kadokave ta kaprek kaprek amethang asong dhorom chibikok pensi dak ke isi kachesong chatai along vanglo. Lahelo ning ingsampik lo alam abang. La list ke-en pen, ningkan parjat sitame, aningkan kedolonglok. Kopi koson pensi lapen aningkan kedolonglok. Oh, kedolonglok abang ke jasemet ke ilitum chethan damlo pulotangte, anuttin amat abang ke longle laso longle pen thurnon damnon pu laso kachesongji aphan ajakong avedet tahai. Anuttin amat ke un-e mati di. Lasi komatne abang chebhong chingchek ingtungte lam chepado lam ki chepado ingtungte pu atum ta doji. Lasi amat lam ingsamjin pen chupubom ta thurthedetlo. Amatsi alongle abang along abang ke dolongbinlo. Lasi, non neli puji pu abang ke, lason alongle kangbo atum dopikji, lasi, komatne patta che-odong pen alongle chedolongledet pusitame dak ilitum angbong pen mane aphan pachini asonte nelitum hadak ta kacherapdunji aphan abang ke kengkam chejor longpo. Oh, pulang di pulang. Amat, di. Ne jasemet abang ke nelitum abang ke ha kecheng pen abang ke, party song dhorom abang chiupepinlo pensi halaso pensi KSA, KSYC non abang KATSSA ta dolo penang an ladak allies lapusonsi penang song hamphang ching tame song hamphang pu abang aber chibikok lapen aphrang, lapen aphrang abang ke Karbi si aphrang lang pu bathe pensi PGR, VGR amam mada la-an, ningkan isi kepleng ko non Thangthang niphai ingkoilo pulote ningkan isi keplenglo. Lasi hala PGR, VGR pu amen si itum ki-ir chot jasemet pet ke lake longle alam ki lapen longle akachesong a-movement pusi itum ta rambomlo. Lasi hala PGR, VGR kachesong abang non abang chunchelang. Karbi hai-et lo ma pu haihelang. Halason thot ke PGR, VGR jot kali komatne jongjong alongle hem ta pini komatne dak Teron hem alongle ason pini cherai bor-idet. Komatne Kro hem alongle ason cherai bor-idet ason abang Karbi Anglong atok no dopik apotsi. Pini hala PGR, VGR kachesong halaso atomon kejap angbong sitame nelitum ke laso aphrang mana pachet, ta rambonbomlo. La komatne jongjong ahem kacherai abang ke haladak abang ke jokphu nangpo, Karbi atum chelongrep nangpo, Karbi atum chelongvet nangpo. Lapen non asonson pini Teron hem asonson Karbi Anglong atok no penang an dolang haladak. Halaso adim along pini arni anta akehai Tuliram Ronghang kacharipon labangso Team Karbi Anglong non, Karbi Anglong Autonomous Council aso government. Halaso ahin pen circle office pen non anta lapen council pen ta non anta thangnat ta lapuson kangsaipon ave. Non Phelangpi along ta dak Chandra Dera alongle ta do. Halai kaprek alam isi kakherak neme nai alam abang ke hadak Phelangpi Krongthom along. Non kedobom alangli, board chairman, board chairman no, aphrang ke ex VDC chairman no, akehai Dhonsing Dera. Alangli non board chairman vek alongle anta Phelangpi along main market Tiniali along ta haladak Dera hem alongle vek anta non an Karbi Anglong Autonomous Council kachirpong atum netum ingtangpiklo pu chibom ta non anta halaso alongle. Isi kachingri angthek lo. Ajo dingklui pen labangso Karbi Anglong longle phelang alam kejut un-e pleng un-e pen pini, ladak chingrumpet pen song chipupe lapen khei chipupe pusi methang akhei aphan kachepathe pen ajoksi pini ladak Diphu ahithi along amat Teron hem alongle ajir dingklui pen keche kebe atum kevang pen alanglitum angthin kachepathe pen kedo bor-idet. Labangso alongle along ahemphu vek atum abang Teron hem atum abang puthot la longle phelang kachesong ajir dingklui pen PGR VGR kachesong, do-an thurpet, pen kachesong, atum aphan kanghon kangjinso pen ladak nanglitum ta kelak keleng doji, kachingki kachethan avarsai do nangji pura alangtum sai hem aphan alangli ning keme pen kepipon alongle. Alongsi pini ladak sai hem kekimji aphan ladak vanglo, adim an vanglo, lasi kekimji aphan kadokave la adim nangpangthailo, lapen abhiti nangkecham ason vanglo. Lasi rat atum manghu nangne, kopi apotlo pute kisuman atum abangke nangtum jakong pen thurpak pusi matha tahai. Sitame ilitum chelang nangpo, ilitum aphan isi nangkethikpi do. Assam Land and Revenue and Regulation 1886. Lake ilitum aphan tribal belt and blocks. Lake ilitum aphan tokpidaklo, ethanpidaklo, labangso a-right si, laso a-right ateng pensi, kevangsi, keklem, lake aron ri pen le kevang kali, lake rat atum chini nangji. Athe ladak ke jakong horang pen le kevang kali. Ahemphu binong ta ilitum Karbi Teron hem alongle. Apotsi ako ladak non kevang atum aphan ta nanglitum rat atum matha nangne, manghu nangne, aron ateng pensi vang. Haladak kadokave ta langlote choklo, lapen council kethe keding atum ta chiniji. Assam Land Revenue and Regulation Act 1886 along lake non-tribal tribal areas along longle nangkachiraikomji, longle apota, longle amen ahemphu kachikrong longji ajakong doma avema, haladak kadokave tame council atum ta chini, lapen ilitum solangdo Karbi atum ta chini. Lapusi neli ahin pen abangke thihek pen kepaklardun kangtung abangke pini ladak kevangpak pen, kevang nangkok pen labangso alongle phelang Karbi bang akhei along laso alongle phelang damjui pen puthot Karbi arideng chevangthu nangji pu pensi pini cherap chetu pensi vanglo. Lasi nelitum song, nelitum asong tame methang asong pu chipupe si Karbi pu amen pensi damlo lapen solangdo Karbi aphan ta pachini abangke pini laso kengkam kachiyor pen East West Karbi Anglong along, East West Karbi Anglong along je bang akhei kachirai thip, bang akhei mane ilitum Karbi alongle patta renglo renglo setame bang akhei dothip, labangso akachisong abangke kadokave ta thurpak nangpo, lake pini ladak vangchom atum lapu kali. Karbi atum aning non ke aporlo, mete longle phelang kachiraikom aporlo. Lapusi kachiningri abangke do-an a-Karbi atum ta thurpet ning isi isi methang alongle phelang bang arideng kebe keche arideng pen chipajok nangpo. Kali le pute ilitum alongle masi virdetpo, akhei masi virdundetpo. Labangso alam thepi ke-en pensi ladak pini labangso along ta kevang, lake akaprek rat atum ta manghu nangne pu abangsi nelitum ahin pen matha. Lapen nelitum asong pen setame je labangso alongle phelang bang akhei arideng pen kepejokji aphan ke arjapdun thippo pusi pini nanglitum angno setame lapen kadokave angno setame nelitum tame labangso rat aphan ning kepethedun alam the keningjedun kangtung abangke. Lahelo. Aron atang pen nelitum ingsamjin pen dak pen nangtum dam-iknon lapen labangso alongle abangke nelitum song hamphang mat dak Karbi akhei amen pensi club ingpupo pu labangso akengkam kachejorpon along field atum abangke puthot cherap chetulo. Lasi jasemet pen alam abangke pini Karbi Anglong atok anum setame Karbi akhei along lapuson akesung do. Pini komane Karbi amonit ahem komane amonit atum cherai pidet, bang konat mona atum cherai pidet lapuson do. Setame ladak kapangkri nai abangke lake Karbi Anglong Revenue Department mate la so circle, revenue circle atum pen labangso kapangkri thitan. Latum duty negligence dopik, check and balance labang atum klemkledet. Laso apotsi pini abang lahai hui aphai nangkebat dopik. Pini Diphu along chotche, Nijang Karbi Anglong setame heta parnulo, Sarthe Phangcho alongle abangke lake rat chesong pensi pejoklo. Tebon setame lapuson athak Chandra Dera, tangho Dhonsing Dera, tangho lapuson dopiklang. Lasi halahai aphuthak abangke jasemet alangtum ke apatta che-odonglo lapen case kachedan setame non langdam nang pulotangte Sarthe Phangcho alongle asonson Dhonsing Dera pu abangphu ta halabang ta High Court pen case nangchehai-etlo. Lapen labangso alo ke dak Revenue Department along setame Joint Secretary atum pen setame labangso alo abangke pini ta office alongsi pubikok cholo, latum ta thangnat ta klemkledet. Si lapuson kapangkri do, negligence do. Lasi halahai aphan abangke ilitum ke lake mentuni ta chechakche lapen ilitum aron atang pen jasemet ilitum akar-i, ilitum a-Karbi akhei ajakong abangke chelong nangji pu akemang pen abangke ilitum nahok non Karbi akhei kesung, Karbi akhei longle ke phelang kepejok along abang ilitum ke arjap thip. Kaike tame kachesongpon abang pedopo. La-ansi neli ningje chotpo. Bang. Slogan hai bolo. Kalang de. Nujok kesom lo. Karbi Club lo. Karbi Club lo. Karbi Club lo. Karbi Club lo. Na Karbi Anglong along ke na hok na Karbi Anglong lagi Karbi si cheraipo. Top ano. Rong rup ajo anta Karbi Anglong le along ko-an ke Karbi si cheraipo, chepari simpo. Ahok lo. Party alam ta ave, song alam ta ave, Karbi alongle lote Karbi si cherai nangpo. Ahok lo, ahok lo. Lapu nangpatur uno ti ho. Oh, nangli ta dodun. Oh, nang lang ho. Oi, besang ho. Pu, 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 pu ho. Lapu ho. Weh. Klang lo. Turlap le yo. Apok thedung apok chepabi noi. Kadal ane.